Puwera sa huni nin dayong, madadangog man sa videong ini Anri Bayan nin Putok. Nangyari mag-aalas 11 kasuod mang ugto, Marso 22 sa Purok 2 kan Barangay Gaid, Dimasalang Masbate, 4 kilometro sa naman ang distansya sa Dimasalang MPS. Sa impormasyon, pabalik na sa saindang istasyon ang 4 na personayes kan Dimasalang MPS na nakipagdialogo sa mga opisyal sa nasabing barangay. Paramienta sa nang puminundo sa lugar kan insidente matapos na mahiling sa gilid kandalan ang tarpaulin in Communist Terrorist Group o CTG. Alagad warang ano-ano, bigla na sa nang nagkaigwanin pagsabog asin pagpauranin bala ang rebeldeng grupo. Afterwards, pabalik na po sila ng station. Pagdating nila po dun sa Proctos ng nasabing barangay, may nagaanan po ito pa natin ng propaganda steamer ng NPA. Minto sila doon, then ulit nila may biglang sumabog. Then a burst of fire, in-shoot po. Then palitan na lang po ng putok ng tropa natin ng NPA. Lampas 5 minuto man na nagdurar ang ribayan nin Putok. Pigkakarkulong nasa 10 miyembro kan teroristang grupo ang nasa likod kan insidente na ikinairido nin the Police Staff Sergeant Leo Almario II asin Patrolman Jasper Gigante na parehong tinamaan nin shrapnel. Actually po man yung coordinated na po kami sa Philippine Army. At sa ngayon po yung ating Philippine Army is nasasagawa na rin po sila ng operation doon po sa pinangyarihan. And then po doon sa kalapit na barangay. So nagki-clearing na rin po yung ating building forces ng Philippine Army. At the same time, yung kapulisin natin stay on alert po. So to any eventualities na pwede mangyari. Amin po kasi naman yung aming objective is ma-maintain po yung peace and order dito sa bayan ng Dimasalang po. Na-recover sa lugar kan pinangyarihan ang nagkapirang gamit kan NPA kabali na ang propaganda materials siring kan tarpaulins. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong pursuit operation kan kapulisan katuwang ang Provincial Mobile Force Company ngani mapanimbag ang mga nasa likod kan pananambang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Imperial, Bicol University Intern.